kaprang si kado ko Hanse tame lasso video bang ke urgent ping important ping lapen kitcheng me kijud lang thodo pate nali tum chini poni po and aprang si kado ka we nili karbeng long solang do rat do anap ha kaching honara do anap ha choro part pig lo like phi hem ki kim pua putha kalam nali tum kane na cherab na che todun lo dono tum lapen non bang ke nili pamu hersi kaching kilang hoda ka street tum ha da witness bang lapen lo ala hala anu jokes tame dhalai lab lo pen arus tame floors tame pura panai lab lo thon non bang main problem ma ke la puhen lo la batam pen la tokti hedi la spot mane chambok lang ama se larve jango mati di ama ki bithai vedalo ama se non bang ge la arang tam nang than lo mane 3 days 4 days nang la lo masih 8 kalite 9 arni pen sepang cheng pon po ako pm ki kim dam hedi ama la tum da che bang lab lo ta masih la 8 arni bang ke la karmi street num Hanse ke pon ikpo la si hola tingi dip han hedi donatum en la pen tingi dip depen akoi si dolang o arpong tum handa arpong ke selam tum handa dolang alamang ita pon unedal mati di donatum la si double bera se selam pon po donatum la si Hodak tame payment pinang la si dak Patang serara iphan pulam lo don tum la si kaddo ko ves tame tuning rilo don atum la pen solang do rat kar biera do an chelang pet pen pm Patang pisarang don atum lalo la si nilihin pen tame do po tame kaddo ko ve tame un ange sharing not don atum pini date kan lo nililang la pini April 4 lo April 4 arni bangela puhan lo la hal tum pamu phone ko lo la tum nang che bang la lo tha lamang ke la tokti bang kreng neng polom lo la that pen si hola kat mystery nuhan pot po la si la tokti batam hai bang kreng elo polote nili tum chingwai lo 8 arni April 8 arni lo la si la suhut bang main problem la lo non bang ke kaddo ko vi jinu family tum kacharap che to pen nang kilo ek poni le paklang po total balance do da 592 rupees vet donatum jo kaddo ko ek kachera pet pen lo 592 rupees ane le dam lo bonus tame lane mon ke dorde da lo donatum la si kaddo ko ve Hanse tame tuning ri lo da screen long klang ipo la si pini ke 4 lo la pen ke da ilitum calendar no ngam bulote 4 5 la si ilitum 4 days ang bong pen ilitum las emon bang nili la da screen tok iglo 28,000 pleng nang lang don tum la sikat do ko chera pen la 28,000 pa pleng serak rang nang don tum la 4 days 5 days ang bong pe mane adha dis tame ki pi phan alamai hola administration hona pinaing tho la solam la don tum mane la isi beta hem pen mane 28,000 la hai bon sita hola kat mystery tum phan mane la tum ta ke hang ma ti di la si la so atum na pinaing polam la yo masi non urgent lo donatum la kaddo ko be Hanse tame tuning rilo video shibang share ignon la penangli tom phibhan aning reng me reng no ako la so da screen long la inga dim long nanglo ignon en alamange phm ta tang po an lo sita rv pen la situation la pulo rv si rv jang pig la pen ke arnita so se masi penangan agak di pressure pu system na dolo sta tang back po donatum sta men nangli tum ka cherap ning si pet pen ka do ko we kalbe anglong ara cherap pet pen lo polote pm tang serak rak po donatum la so ke patang phanangli to un an share na not la si kwan ma ke share lan lo pm ke tang dabi donatum la si ka do ko han tuning rilo ning si pet pen la last payment lo la si 28,000 play nang po donatum la si ka do ko westa me cherap pet pen claim serak na la pen pm Patang serarang nang la pen pm tang lo pulote mo ka do ko we ka benglong arat do pet pen mo holapu binhum silawar lang sonjui dam po pulote nang tum stame pm tek ponlong po la pen lang suna tek ponlong po athe nang tum ka cherap pet che to pet atangka pot lasi donatum ka do ka westa me cherap pet pen pm Patang pisrak rak nang donatum lasi tak screen long klang iglo lasi problem ang lain lo main bang ke tangka bang dorde chalo donatum lasi aku charity kaselam iglo donatum lasi kado phan tuning rilo pi phan Patang pisarang na and to donatum urgent video po lasi video bang ke padingo elo lanre lo lasi lai pi phan donatum lasi kado ko westame un anke sharing not lasi video vlogs mo dak pajut ko lo la pen ka do ko westa meeting ne ko an ma ke share
lan loi phi hem ke tang dabi lasi ka do ko wis tame sharing non dono to